Bwsano ang nangla ha. Ani bwsa aswk din kotokma ang torwi lorwi toi phaila ha. Ani bwsano ang nangla ho. Ani bwsano ang nangla ha. Ani bwsano maya khe ang thwi paisinai. Ani bwsano ang nango. Jekma ani bwsa nango ang. Lwngka nango ani bwsano ang nangla ha. Kubui kubui nangla ha ani bwsano. Ani bwsa Aisa Jomatia. Omo Parakwtal kamini bo. Noabari o ani bwsa New Life School o porai tongo, Rai Molsom, ani bwsano ang nango, nango, jekebo nango, ani document rok bo pura swi rok la ha. Bwsano sose ano ang bai birodi khaila ha. Ano voice record porjonto rohola ha borok. Ani bwsano ang nango. Jekebo ani bwsano nangla ha ang. Bwsano nango. Ang main asol khe bwsano se nangla ha ang. Ani bwsano ang maya khe ang thwipa painai. No bo ang jekhepano ani bwhwi bo ani o kiphil phailang thung, bwhwi bwsa jotono ani o phaibai jalang thung. Ani bwhwi, ani bwsa takhuk bukhuk rok aswk hai ani bangwi ta sasidi. Ani bwhwi bwsa ani jotoni bangwi ang nangla ha. Ani bwhwi bo nango, bwsa bo nango. Ang jotono nango, ani bwhwi bo ani family o ang kaham khe tong muchugo. Bwkra thwima yakulo borok ano lwngka haya hongla ha. Lwngka haya hongla ani bwhwi bwsa ano joto rok phaibai sidi. Ani bwhwi bwsano rok phaibai sidi. Ani bwsano bo nang ha, ani bwhwino nangla ha. Ano rok phai sidi. Rok phai sidi, ani chaya de bul de jotono swibai sidi. Ani nangla ha, nangla ha, lwngka nang ha, ani bwhwi bwsano ang nango hai si. Nango, ani bwhwi bwsano nango hai si bornai, ang lwngka bornai hai si, bornai hai si, ani bwhwi bwsano nango, ani Rumika Jomatiano ang lwngka hajago, ang nango hai si, maya khe ang thwipa painai ha, ang nango, jekhepa nango ang, ani bwhwi bwsano ano maya khe ang thwipa painai ha, ani bwhwi bwsa nango. Nirokni luku chokdiri wnglang thung jotono bichar khalai sidi, ani bwhwino nango, borok swkakani kok mungsi sai tong ha, ang pura kobor wng paila ha. Ani bwhwi bwsano rok phaidi hai si, ani bwhwi bwsano rok phaidi. Ani bwhwi bwsano phaidi, ani bwhwi bwsano rok phaidi. Hai si ang nango, ani bwhwi bwsano nango, jotono ang nango, ani bwhwi bwsano. Ani bwhwi bwsano rok phaidi, rok phaidi. Tei mingsa lada kwrwi kha ani. Pura document ani kwrwi kha. Ani pura ST, PRC certificate pura kwrwi kha ani. Ani birth certificate porjonto kwrwi kha hai si. Pura kwrwi kha, lamination bo khaina jaya ba, hai si swi rok ha paila ha hai si. Bo se chok kap rok tok rok aswk din kotlokma roi phaiwi chok kap rok le tabuk de tongnai kho. Bo bai kaklai mani si 6 mas, 7 mas rok se kana do, 5 mas nokha. 5 mas nokha borok nokhla phariya de. Borok poriskar khaiya de nokhla. Tabuk le bahai khe nuka rogo le ani kap tok khuja rok le tong kho ba. Chwrai kwbangma thwngnai tongo. Borok khibiya, khibiya rwngya de. Nije sak tok khurui, nije sak se oro berao hai si. Ani bwhwino ang hajago, ang nanai, ang gose kho, ang tak bo, ang bono request khaio, ang nanai kho, ani bwhwino ang hajago, ang nanai, ang kaknai hi kok saya, borok se ano social media viral hakhe khailaiyo. Ani document thung susui phano ang viral ma khaiya, borok khaiwi se ang ma khaijao. Re ani yang toba loan sujaknai toba sud ni upor sud. 5 taka khe hai 5 5 khe rong hakhe 10 taka sud kwlai. Sud ni upor sud. Ani bike to sorok, ani bike to hari o hajak sokjak. Boni o uporo self help o solok nao. Ani bike to saichung se bektigoto ma rwjao no. Ang bwswk lachi ani bike to no ang sonman rwo, discipline rwo, ang bike to no khunujao.